pamanisi ming mataktak king kasalanan mu, aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami, bang maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mu ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapansubukan. Paminsan-minsan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. Ing pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung nu makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasikanan mu la ring pusu mi, bang adala mi ya ing krus, antimo ing dibinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, ning isipan mi la reng kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Marugul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagmamu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon mangiganmu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malulungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, bang kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luluguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, bang luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kailangan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, bang gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, bang dabul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing kapara ming tau. Bang kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinakling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang maging tapat kami karing kekeng pangaku inyang mebinyag kami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mikakmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika, bang maging mamu kami't mapagkumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba pauli ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang dabul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing kapara ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang kunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang idake mi la ring aliwa ing gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang ing Banal a Espiritu, tarian ne't pasiknangan ing Santo Papa, ding Obispo, ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mipagkalubanan kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang king nanumang atutuklasan da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang king oras ning kamatayan, makasadya kaming lumuub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mipamatulan kami king kamatayan da, ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tamung kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang ipayabut na kekami ing alang anggang saup. Ginu, binye me i Maria kekami, bang maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Siklaud tamu. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra kang namang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, bang kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita, kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsuan mu. Tatagulaling mi keka ing bie mi, bang aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para karing sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at bang akit mi ya't suyuan karing kapara ming tau. Kapamilatan niting mapagkumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, bang kanita, king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinong Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Medula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana magsalbat karing kasalanan mi at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan mu, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinugud na ka kekami, pekamaragul ing tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang king dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing da sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus, king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubling mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus ning ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami bang dabul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mass intentions. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimoir and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Laquindanum, Jelo and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Yoprisinia Mariano, Elisa Mariano, Rizalin and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, Jan Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Cecil Manlutak, Manlutak, Medina, Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Ferdy Lusung, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Zion and Marco Manabat, Rosario, Michelle and Edgar Gasa, Edna Ocampo, Joe and Agnes Mendoza, Grace and James Mendoza, Elia Jess, Jonessa and Eman Pineda, Alexis Nicole Laika Paule, Noli and Africa Paule, Alain Jessner Lakindanum, para king birthday da ri Edward Gosyoko, Precious Joy Balingit, Alain Lakindanum. Para karing kayaduanan da ri Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Jerome McDonald, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Kay Louie Angeline Co, Evangel Di Malukut, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jomar Lacson. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenaline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdi Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Mina Felix, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman Entes, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Ireneo Canglas, Consolacion David, John Amiel Cervantes, Bianca Luis Valencia, Edil Pineda. Para karing kaladua da ri Heinz Joan Otto Brandel, Hedrick Cottenbos, Claudia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Consolacion Manalus, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Elfleda, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungul Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Rodolfo, Ramiel Bautista, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judy Uy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Conrado Maglalang, Gerardo, Shoji Gosum, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Alberto Torres, Arsenio, Maria Cruz, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin Dalundugan, Tess Sita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz, Teodora, Miguel, Maria Tayag, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora Nuki, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Maricel Gasa, Beatriz, Jose Ocampo, Veronica Cruz, Celina Parag, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, Russell, Virginia, Salvador, David, Florencia, Lamberto Lopez, Benjamin Alfonso, at Elfrida Evangelista, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo at ning Dios Ibpa mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun man. Nanu ing motibu ning kekatang gagawan? Ing Ginu tang Jesucristo metung yang motibu na, yapin ing tuparan na ing kaburian ning Ibpa na. Karing sablang penandit a e tamu tinuki king kaburian ning Apung Ginu, manyawad tang kapatawaran kaya. Ginu, ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing talapanablas karing banal at talapamatawad karing palpikasalang sisisi. Lunusan mu la rening anak mung kaklis keka, ban ing pamanisi mi karing kasalanan mi, papangaintuliran na kaming lubus king kapatawaran mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti pin keni ing sasabian ning Ginu, king panaun ning kakung pakalulu, pekibatan da ka. King aldo ning kaligtasan, saupan da ka. Inubug da ka at tilduan, antimong kasunduan ku karing tau, Ban italakad lang pasibayu ring balen, ipanutuk lang pasibayu ring parselas a mipabustan. Ban sabian ku karing mengabihag, pasilwal na kayu king sukulan, at karetang atyu king karalumduman, lage na kayu king masala. Karing lele da ring dalan a tuntunan da, makatabnu lang dikut a malabung. At ding talimunduk a alang dutung, ila ring karelang pipagpastulan. E na la bitasang dumanup, ni e na la kumau. Ing mapaling angin at aslag ning aldo, e na na la ligaligan. Uling itang karela malulunus ya ing tumaid karela, at manatad karela karing batis a mamagus. Busal ding sablang bunduk, igawa ku lang dalan a matulid at maliwalas, at ding dalan a matulid, kaku lang tambakan at itas. Lawan yu, oren daratang na la, menibatan la ngan karing mangarayung lugal. Lawan yu, deni menibatan la king pangulu at king dane albugan. Deta naman menibatan la king labuad ning Sinim. Kulyo kayu king tula, o banuang sapin-sapin. Magsaya ka, o meto labuad. Ikayung bunduk, pasidalit kayung masikan. Ampat ing Ginu pamatula ne ing keyang balen, at kalulunusan na la ring memalen nang daralan kaligaligan. Ing Sion nganang sasabi kanitang aldo, ing Ginu pisawili na naku, kelingwanan na ku ning Ginu ku. Inya ngeni ing Ginu nganang makibat, malyari ne waring kalingwan ning inda ing bingut a mangabiayan king keyang salu. Malyari ne kayang e pakamalan ning metung a babai ing bunga ning keyang atyan. Agyamang deti malyari lang mangalingwan, aku e ra ka kalingwan kapilan man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ulitan taya pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka, mabagal yang mimua, king lugud kitmuan ya. Ing Ginu mayap ya lub karing sabla, mapaglunus ya karing sablang lelangan na. Pakibat pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Ing Ginu tapat ya kapilan man king keyang pangaku, king sablang dapat na pakilala na ing keyang lugud. Ing Ginu sasagkan na la ring sablang miraragsa, at babangun na la ring sablang milulugmuk. Pakibat pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Makatuliran ya ing Ginu king sabla nang pamirapat-dapat, darapat ya pauli na mu ning keyang lugud. Malapit ya ing Ginu karetang sablang mamaus kaya, karing sablang mamaus kaya king mitmung katapatan. Pakibat pu. Ing Ginu mapamakalulu ya at maganaka. Aku ing pangasubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ninuman ing sasalpantaya kanaku, e ya mate kapilan man. Ginung Jesus, Ginung Jesus, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus pekibat na karing Judio, Ing Ibpa ku e ya patugut magobra, inya aku man sukat kung magobra. Iting sinabi na lalung mekasubi king balak dang papate de ring Judio. Uling e mu ing lebaga ne ing Sabat, nune pa man ausan neng Ibpa ing Dios, at pakipante na ing sarili na king Dios. Inya pekibatan na la pang Jesus, Sasabian kung tutu kekayu, ing Anak ala yang daraptan keng sarili na mu. Nune bukud mung daraptan na itang akakit nang daraptan ning kayang Ibpa. Ing daraptan ning Ibpa, daraptan na naman ning Anak. Pablasang ing Ibpa kaluguran ne ing Anak, at papakit na kaya ing sablang daraptan na mismu. At pakitan na neng dapat a migit degulan kesa karit, at mangapamulala kayu. Uli nung makananung ing Ibpa pasublian na lang mie ring mete, makanyan na namang ping ipagkalub ning Anak ing bie karetang buri nang pagkalubanan. Ni aliwa ing Ibpa mismu ing matul kaninuman. Pigkalub na king Anak ing kabilugan a kayupayan matul, ban keta ring sabla galangan de ing Anak, nung makananu reng gagalangan ing Ibpa. Ninuman ing e gagalang king Anak, e ne naman gagalang ing Ibpang mitubud kaya. Katutuan ing sasabian ku kekayu, ninumang makiramdam king amanu ku at salpantaya king mitubud kanaku, atyu kaya ing bie alang angga. E ya mayatul, uling ibat king kamatayan milipat ne king bie. Katutuan ing sasabian ku kekayu, daratang na ing panaun at miras na, potang ding mete damdaman de siwala ing Anak ning Dios, at detang makaramdam kaniti, mie la. Nung makananung ing Ibpa ya ing panibatan ning bie, makanyan ya naman pepalyarian maging panibatan ning bie ing Anak na. At dininan ne ping upayang matul ing Anak, uling ya ing Anak ning Tau. E yu kakasdanan iti, uling daratang ing panaun a ring sablang mete a atyu karing kutkutan, damdaman da ing kayang siwala, at lumwal la ngan karing kutkutan da. At detang mayap a depatan, mibangun la at mie, at detang marok a depatan, mibangun la at miparusan. Ala kung arapat keng mung sarili ku, mamatul ku mu agpang king sasabian ning Dios kanaku. Inya matulid ing kakung pamanatul. Uling e ku daraptan itang sariling buri ku, nune bukud mung itang buri na ning mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. Ing buri kung dinan pansin ngeni gatpanapun, ya pin itang sinabi nang Jesus king tauling parti ning Ebanghelyo. E ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian ning Dios. Pane tayu pung daramdaman itang amanung kaburian ning Dios. Nanu wari ing kabaldugan ning kaburian ning Dios? God's will nga tamu. Nanu ing buri nang sabian? Atatandanan ku inyang high school ku, atin kaming teacher. Bayu ya mag-umpisa keng klasi, magparapul ya pung chocolate bar, ne pu. Nung ninu mang makaula king number a isipan ku ngana, numbers 1 to 20, kaya ya ing chocolate. Nya pin, saglulu na keng mipagtas gamat kanita. Number 7, ali, ana. Number 14, ali, ana. Number 2, correct, ngana. At ketang mekaula, kaya ne bie ing chocolate. Makanyan yang pakibaluan ing kaburian ning Dios. Itang balamu atin neng desisyon ning Dios, at itamu naman, panikwanan tayang basan o abalu. Nanu kaya ing king isip ning Dios ngatang mangutang? Agpang pu kang Kevin Kelly, metung yang teologo, in a sense, ngana, we create God's will. Or better, God's will takes shape through our decisions. Itamu kanu ing panibatan ning kaburian ning Dios. O ing kaburian ning Dios, mipoporma ya, miririnan yang hugis, kapamilatan da ring kekatang desisyun. E taya pu babasan isip ing Dios, uling kapilan man e taya gawa ita. Ne pu. Uli kanung e ta naman robot, nung nu ing kabilugan tamung bie, makaprogram ne. Ne pu. Balamu USB ya, istung siksak meng makanyan, agad-agad gumana ya. E pu makanyan ing Dios. Ne pu. Aliwa pu ing buri nang sabian ning kaburian ning Dios ita. Itang balamu, kabait mu, meplanu na ngan ing kegana-gana, atin nang script, nung wari, tutukyan mu nya mu, ne pu. Ing pamagdulap king kaburian ning Dios, aliwa itang balamu, dinesisyunan na ngan ning Dios nung nanung gawan tamu, at pakibaluan ta na mu. Ali, nganang Kevin Kelly, discovering God's will lies in ourselves deciding what is the most loving and most responsible thing for us to do. We discover God's will by actually bringing it into being, ngana. O ita pala ing buri nang sabian ning mabubuo ya ing kaburian ning Dios kapamilatan da ring kekatang desisyun. Potang pipilinan mu at gagawan mu ing pekamalugud at pekaresponsableng bage. Makananu tayang abalu nung nanu ing pekamalugud at pekaresponsableng bage a sukat tang daptan? Keni la pu lulub ding pamamasa tamu king amanu ning Dios, ing pamakiramdam tamu karing homilya, ing pamakonsulta tamu at pamangutang karing usuk da ring taung kakilala tamu. Keni la lulub ding librung ababasa tamu, o neng kai, ring sine a elben tamu. Ing kaburian ning Dios, malyari ya namang mipamasalan kapamilatan ning metung a kantang dimdam tamu. Ining kakilala ku, atne kanu karakal isipan, e ne na balu nung nanu ing arapan na, bigla ne kanung dimdam kinta ra ring choir. Karing bagyus ning agila, isulapo ra ka. Isake king tiyup ning angin ning alaya, anting aldo payaslagan da ka. Ing kaburian na pala ning Dios, king penandit a ita, isuku na ngan ing sabla kaya. Ding pung Jesuita, atin lang mumungkahing exercise, gawan tamu, bayu ta matudtud. Potang ume na kang magkera, balikan me kanu ing aldo mu. Ibat king kagising mu, abak, gatpanapun, bengi. Ganakan mu la ring adua o atlung blessing a tinggap mu king aldo ita. Pilasan mu la at pasalamatan me ing Dios. Tutuki, surian me ing mabilug a aldo, at lon mu nung nu me tinggap o tinggian ing imbitasyun ning Dios para maging mapaglugud at responsable. Balikan me ing aldo mu at lon mu nukarin me tinggap o tinggian ing imbitasyun ning Dios para maging mapaglugud at responsable. Balikan mu ring taung akatagmu mu, ding lugal a pintalan mu, ding miyayaliwang milyari keka king patingapun. Nukarin ya ing Dios karing mengapalyaring reti? At makananu kang mekibat king kayang presensya? Nanu ing apagmasdan mu keng sarili mu? Gawan ta kanung maralas iti at maging mas mayan para kekatamu ing abitasa ta ya ing kaburian ning Dios. Kalupa da pu reng miyasawang malambat nang miyabe, mikakabalu na la. E ra man kailangan magsalita, balu na ning metung nung nanu ing pamangailangan ning abe na. Makanyan mu naman pu king Dios, ne pu. Nung aldo-aldo paksabian taya, kelang batan mayana mu kekatamu ing abalu tamu nung nanu ing kaburian na. Nung buri mung abalu ing kaburian ning Dios, ing kutang tamu king sarili tamu, what is the most loving and most responsible thing to do at this time and place? Nung makananu yang mikalaman ing kaburian ning Dios king bie nang Jesus, masala ya naman sanang mayakit king kekatang amanu at dapat king mabilug tang pangatau ing kaburian ning Dios. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ding malda. I Jesus ya ing waga ampon tanda ning lugud ning Dios. Ya ing panibatan ning bie ngeni busal tamu. Kambe nang Jesus, panintunan taya ing kaburian ning Ibpa. King balang kaidwanan, ngatang makibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang e apapangangasan atanggap na kaluguran na lang pane ning Dios, kasing lalam ning malambis nang lugud ning metung a ima o tata, ngatamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karetang taung mabibie lalam ning pamanyalipit, bang mikasikanan, tetagan, ampong paralan lang maging malayang pasibayu, ngatamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pakakalulu ampong magkasakit a kaklis para king ditak mung mang tula ampong saya king masakit a bie ra, bang ing Ginu pakiramdaman na ing panalangin da, ngatamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kaduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, antimo nung makananu i Jesus a Anak mu, tapat ya king kaburian mu. Ikami mu naman sana, manusig kaming ganap king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, deti sanang yayampang mi keka, pauli ning pakalulu mu, wasan da kami king sablang salang depat mi, at pakiabutan da para kekami ing panibayung bie at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka. At ing penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakakalulu. At pauli na niti, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe da ring e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispu mi, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la sana at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Manalangin ta ngeni king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu, ban mabiasa tang manusig king kayang kaburian. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sabla kung leungan, iti ginanyuan, ing kayung lelangan ku, kawangis ning kadiosan, keka penibalaku, ing sablang lelangan ku, dapot nanu ing gewa yu, ginulud ko kaku, keka Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e mi ya tanggapan alang kapiadyan iting banal a sakramentong tinatag mu para king kapaldanan ding anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.